On tokka yam dow video ɗo, mi hollan mon sharru wahabiya, derɗiraaɓe, mi hollan mon be moodiɓɓe maɓɓe no ɓe ɗon waɗa, mi waddan on laara, on nanan bo nder wolde maɓɓe, on laaran fewre maɓɓe. Ɓe vi'an ɗum fewre, minon bo min vi'an gonga. Min vi'an nda gonga on, ɓe vi'an fewre. Ɓe vi'a ɗon, min vi'a wala. Min vi'a ɗon, kamɓe bo ɓe fotay ɓe wadda. Tokke yam ha video ɗo, insha Allahu en laara. E ɓii kaɗurdu huɗata moodiɓɓe sunna, nyaama ɗumen neɗɗaaku nde weeti fu ha dow réseau. Vidéoji man ɗon, audioji man ɗon, wala mo jingi ɗo kayum ka ɗume waɗi, derɗiraaɓe. Non ndu wiyete ma Umar Qawra, woodi mo lutti hisi mo ha moodiɓɓe sunna ɗo na, derɗiraaɓe? E ɗum waɗi. Derɗiraaɓe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu min waɗan raddu on dow ɓingel je wahabiya yarɓi ɗo. Ɓingel ɗo o yottay min faala mo. Alal aƙalli ni, wato wahabiya ɗo ɓe yarɓan goɗɗo ɗo, ɓe yarɓa alal aƙalli goɗɗo mo andi hunde feere. Yawwa, to tun bo min ɗo yecca ɓe, Allah subhanahu wa ta'ala yecci min, "Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba, haza halalun wa haza haramun, litaftaru ala Allahil kaziba, innal lazina yaftaruna ala Allahil kaziba la yuflihun." Amma sey wahabiya wurti, ɓe vi'a ma ɗo haramun, ɗo halalun. To a tokki ha Qur'anu, ha hadisi bo, sey a tawa haala may na banni. Ɓe vi'a ma ɗo bid'a, sey a wara a tawa bo hunde ɗo ɗum sunna on, amma bid'a. To kamɓe hunde fottinay ɓe, hunde may warti bid'a. Sey ɓe ɓanta salla maɓɓe haa dow, ɓe wanga ma be wakkude ni, mbi'a goɗɗo on, mbi'a dabbawa. Wakkude ɗo, bunsuru, mbeewa fuu ɗon mari wakkude ɗo. Nana wakkude bo, pat mawnugo wakkude ma ɗo yottay daraja tasbirgol min la ilaha illallahu ɗo, wakkude ɗo yottay daraja man. Sunna bo, sunna 100 noy a acci? Sunna 100 noy a acci, sey wakkude? To, minon, nda ɓingel ɗo de ɓe yarɓi. Jotta mi yoofan on nanan wolde maako. To mi yoofi on nani wolde maako ko o wi, sey min wara minon bo min wadda hujja min, sey min yaaɓa hoore maako be man. Bisimilla derɗiraaɓe, en nana mo tawan, nda ko o wi. To ni goonga Allah ka, derɗiraaɓe, haɗɗo ka adilaaku huway, haɗɗo ka toonyange nasti, ngam ɓe vi ɓe haɗi Sheikh Abubakar Umar waazugo ha nder berniwol Marwa be ko taari Marwa pat, ngam ɓe mbi bo o huɗi moodibbo nder moodiɓɓe Marwa, o nyaami ɗum neɗɗaaku. Min kam mi nanay audiowol man, derɗiraaɓe. Derɗiraaɓe, to ni goonga Allah, to ni adilaaku ɗo huwa kam. A nyaami saare mon tawan, a nyaami saare mon ɓingel. A wala hakkiilo, a wala needi. Lamɗo on wi kuje, nda goɗɗo ɗo ummina masiibo, ɗo ummina fitina, o laaka mawɓe, o laaka ardiiɓe, o laaka ko moye, a wara a vi'a wai kaza kaza ɓe waɗay adilaaku, a nyaami saare mon. Moy on waɗay adilaaku kadi? Moy on waɗay adilaaku man? Nanu de ɓingel, a sawtina, a wara a mbi'a an ɗo, ɓingel ɗo kanko on to on yejjitay, derɗiraaɓe, o ummi o wolwi dow Sheikh Musa Garwa Aljahi. Min ɗo yecca ma ɓingel, reeno hakkiilo ma, a anda be moy en a watta, billahi lazi, a anda be moy en a watta. A nyaami saare mon geddo Allah, a wara a mbi'a ɓe waɗay adilaaku, lamɗo waɗi adilaaku, ko lamɗo ɗo waɗi daidai, daidai. Haa min yahi ma min yetti lamɗo man. Min yetti mo dow deydey on ɗo banni ɗo. Ndikka banni o waɗi kuugal khayru, Allah bo ɓanta daraja maako. Ko lamɗo Marwa ɗo waɗi, waɗi deydey, ndikka banni. A wara a mbi'a o waɗay adilaaku, adilaaku toy? Goɗɗo wangi haa juulurde, haa babal maako feere, juulurde maako feere, yaha waaza le, amma o nanga innde moodibbo manga, a huɗa mo, a wi'a du'a maako yahataa haa Allah, a wi'a kanko ɗo o fewan, a wi'a kanko ɗo jawdi himɓe o yiɗi, bo o wolwinay ma, wala ko o wi ma, ɗo na toonyande na? A wi'a ɓe waɗay adilaaku, geddo Allah. To, sey o yahi o bi bo, wayna da Umar Kaura bo, ɓii kaaɗo, ɓii ɗume ɗume o wi na, nane. E ɓii kaɗurdu huɗata moodiɓɓe sunna, nyaama ɗumen neɗɗaaku nde weeti fu ha dow réseau. Vidéoji man ɗon, audioji man ɗon, wala mo jingi ɗo kayum ka ɗume waɗi, derɗiraaɓe? Non ndu wiyete ma Umar Qawra, woodi mo lutti hisi mo ha moodiɓɓe sunna ɗo na, derɗiraaɓe? E ɗum waɗi kayum ka wala mo jingi, wala mo wolwi, wala mo yankiri ɗum, derɗiraaɓe. An on ɓii kaaɗo, an on ɓii kaaɗo ginnaaɗo mo anndaa ko watta. A sawtina, a wi'a da Umar Kaura, da kaza, to da Umar Kaura sey noy? Sey noy? To min, est-ce que min, da na a wi da Umar Kaura na, to min, Est-ce que min mi jooɗi on, min mi jooɗi on tum kuugal am, mi hoosa innde oo ɗo, mi huɗa innde oo ɗo, mi waɗa, mi huɗa? Ko moye anndi min na banni mi watta. Min raddu on mi watta, sey to a wari a toonyi min, min wara min wadda jawaabu dow ma. Jotta an ɗo na a toonyi amin on, min wari min ɗo jaaba ma? A toonyi amin on, to a toonyay min ko ko min viyata ma, min non raddu min watta. Sakonta a viya da Umar Kaura bo ɗo waɗa kaza, ɗo waɗa kaza. Sey to a huɗi min. Nder moodiɓɓe mon wahabiya man 100 noy on ɗo jooɗi bo, ko sannu min meeɗay vi'ugo ɓe? Ko sannu walaa. Sakonta min viya dada a waɗi erreur. Amma to a wi'an tijjaninku'en waɗi kaza ɗo kam a meemi min, dole min wurta min viya fewre on. A fotay a wanga a ɓaarina min huunde ko walaa haa min, a viya bo sey min jeeɗa shiru. Ɗo kam wane ma. Ɗo kam wane ma. A fotay a wara a fewina tijjaninku'en, a viya bo sey min jeeɗa shiru. Ɗo kam ta laare kayeefi, ɓinngel ɗo kam ɗum moodibbo on. Ɗum moodibbo on, haa on laara kayeefi, haa on laara kayeefi. Yawwa, haa on laara ɓinngel ɗo, ɓinngel sunna on. Ɓinngel sunna on, o ɗo tokka sunna bo sosai, haa mi holla mon irin sunna maako je o tokki man. Bisimilla, nane. Allah ma nyeyɗo. Nyenyal ma on Allah ma munyani Fir'auna haa jisde mum waɗi. Nyenyal ma on a munyani Aadinko'en be himɓe annabi Luuɗu haa yande he'i ma jawmam. Allah am jawmam, Allah am luttu sunna haa lesdi Cameroun. Allah am jawmam, Allah am jawmam luttu sunna haa lesdi Cameroun. اللهم افتح بيننا وبينهم بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أمتنا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Yawwa, jamil jiddan, amina. On nani du'a maako, Allah ɓanta sunna, Allah waɗani, Allah waɗani, amina, Allah jaabu. To nane yam haa ɗo bo. To a walaa forme, maru aka enɗi kam. To a walaa enɗi bo, maru forme. Amma a walaa forme, a walaa enɗi, nden a wi'a a mantan, ɗume a mantirta kadi? Yawwa, on nani mo haa ɗo bo? Yawwa, a nani sunna man? Sunna mai sey enɗi wara, sey bo forme wara haa Marwa. Nanu geddo Allah de. Ɗo kam pat goɗɗo sunna, ɗo kam moodibbo maɓɓe on. Banni on kuuɗe maɓɓe. La hawla wala quwwata. Al Uqudu Durriya daayi. Defte ɗo daayi haa am haa ɗo. Amma bilda, o laari haa mi woni? O laari haa sera juulurde, Al Uqudu Durriya fi Manaqibi Shehil Islam Ibnu Taymiya daayi be am haa ɗo. Amma da haala ko o wolwi ɗo jotta mi waddan. Mi waddan haala enɗi ɗo. Wallahi mi waddan. Haa en nana mo fahin, nane. To a walaa forme, maru aka enɗi kam. To a walaa enɗi bo, maru forme. Amma a walaa forme, a walaa enɗi, nden a wi'a a mantan, ɗume a mantirta kadi? On nani mo, haa Marwa kam sey huunde kaza be huunde kaza ɗo wona. Nane mo haa ɗo bo, o ɗo wolwa, o ɗo janga haala sunna, nane. Allah am jawmam, Allah am luttu sunna haa lesdi Cameroun. Allah am jawmam, Allah am jawmam luttu sunna haa lesdi Cameroun. اللهم افتح بيننا وبينهم بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أمتنا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا To irin o ɗo ni, on wi'a on yarɓan mo, kanko on goɗɗo sunna haa min. On yarɓa mo haa dow tijjaninko'en. La hawla wala quwwata. Irin o ɗo, haa o wurta o wolwa dow Maulana Sheikh Musa Garwa Aljayi. Irin kujeji ɗo. Laare, laare, kayeefi tan meere. Petit, ɓingel, ɓingel. A yaha a janga to a jangan, a hefta ko a heftata to a heftan. Amma warugo ko a ɗo waɗa ɗo, ko ko a andi, ko ko nafata ma, ko ko bo a faami. Bo defte maɓɓe ɗo daayi, wallahi daayi be am haa ɗo. Dano jotta mi waddan babal mai on laara. Banni kuuɗe maɓɓe kamɓe kam. Banni irin sunna man, bana ɓingel ɗo wi'i sunna maɓɓe ɗo, banni mawɓe man fuu dow sunna mai ɓe woni. Yawwa, be enɗi, be kaza, be kaza, banni sunna man. Yawwa, sey banni wona, kamɓe sunna kan. Ta laare ɓe be wakkude, be ɓanta salla ɗo, banni, wallahi mi andi. On anda, on anda derɗiraaɓe, amma wallahi wahabiya. Da misaalu feere. O ɗo, wayna o ɗo ittina debbo man ginnaaji on. Nda misaalu, laare. Kin ba ta kishiyan ki. In ba kai ba ka samun lafiya. Kin ba ta yaran, kin ba ta kishiyoyi. Fi sabilillahi, irin huunde ɗo. Irin huunde ɗo bo ɓe vi'a wai ta min wolwa, on laari be gite mon. On laari be gite mon. Woodi feere, billahi lazi, bidiyo mai ɗo haa am. To walaa haa am, Allah haɗan ko mi yiɗi. Ɓe nangi mo haa dow leeso, siraaɗan ɓandu meere, walaa salla, walaa limse, walaa ko ɗume haa dow leeso amarya. Wai na o ɗo ittina mo ginnaaji. La hawla wala quwwata, wallahi mi huni mon bidiyo mai ɗo haa am. Amma groupe amin ɗo mawɓe ɗon haa ton, dotti'en amin ɗon haa ɗo, ɓikkoy ɗon haa ton, daadiraaɓe amin ɗon nder groupe mai. Min yiɗaa min holla, amma wallahi tallahi mi huni mon ɗon haa am. Ɗo haa am. To irin sharru wahabiya ɗo, Allah reenu mon. Ɓingel am bo, haa a nana. Ta en meeta nanugo hunduko ma a maɓɓita wai a wolwan haala sunna, haala tijaninkon, haala bid'a. An ɗo ni a vi'a a wolwan haala bid'a, haala sunna. Dillu ton, ta meeta nanugo ma. Yahu ton a wolwa ko laarini haala rewɓe man. Hadizatu, Salamatu be moy. Ta en meeta nanugo ma a maɓɓita hunduko haala zikiri, haala isingifaru. Ko Bubakari yottai, Duna Marwa man yottai. Sakonte geddo Allah a wara a biya wai nda Umaru Kaura ma, Umaru Kaura ɓe waɗani, haa a biya ɓii kaaɗo. A ginnaaɗo na a sautina? An mi yiɗaa mi laatina, mi nastina saaro ma. Yawwa, baaba ma Allah waɗa mo barka. Maama ma, daada ma Allah waɗa ɓe barka. Mi andi kamɓe fuu ɓe yalai ɓe danyan ɓingel laata banni. Amma an ɗo kam a geddo Allah. A geddo Allah, min yiɗaa min nastina saaro ma min huɗa, amma an nde a ummi na a bi ɓii kaaɗo na, wato baaba am on kaaɗo. Wala ɓilla, wala ɓilla. Min mi vi'ata ma banni, amma min nyaamete neɗɗaaku, min andi minon ngal min tokkata. A yecca na wata min, to min yecci ma bo naawa ma, min haɗa ma ɗoyɗi an be moodiɓɓe ma pat. Ko Duna Marwa man, jahiliijo nder jahiliiɓe, ginnaaɗo nder ginnaaɓe. Wala ko a andi, jahil nder jahiliiɓe. Ta meeta nanugo hunduko ma maɓɓita ɗo wolwa, "Ay, ay, sunna, bid'a." Haddi min haa ɗo ay. An on yeccata min sunna be bid'a? An ɗo? Da jotta a ɗo wolwa haala forme, haala enɗi, haala kaza kaza. Jotta bo a wara a biya wai a waɗan du'a. Adilaaku waɗai. Da a nyaami saare ma be adilaaku man. A nyaami saare mon be adilaaku man. Geddo Allah, ginnaaɗo. Min waɗata adilaaku man. En watta, en watta. A wala ko ɗume, adilaaku ɗo de noy?